Oscar Nshimirimana nuwasubiriye umuhisi Antime Baransakaje mu gucungera ikibanza ndangakaranga cyo mu Gishora mu ntara ya Gitega bita Ikigabiro cy'u Burundi, aho ingoma z'u Burundi zatanguriye, ari naho Mwami Mwezi Gisabo yahungiye igihe yariko ahigwa n'Abadagi bari kumwe na Kirema na Maconco. Aratubwira icokorwa kuri ico kibanza kugira gishobore gutunganywa neza, gishobore kwakira ingenzi zihahurumbira. Ingenzi nyinshi zidipfuza zije ngaha ko ziruhuka, zikaronka ahantu kuko baba barushe baryama, hama bagafata n'utuntu tumeze neza nk'ivyo. Hamwe nka leta y'u Burundi ije ikatwubakira, kanatsinda n'ahantu hambere ingoma z'u Burundi zatanguriye. Ni ukuvuga ingenzi ivuye hanze ishitse mu gihugu c'u Burundi irinda gushika ngaha mu Gishora, kuko kanatsinda barahabona ku vyuma ingene hameze n'ingenzi zihagendera. Twebwe rero turasaba yuko twokubakirwa uburaro bwiza bw'ingenzi kugira ngo ingenzi zije ngaha ziryoherwe, kandi tugasaba yuko aha hantu hosonegwa kandi hagasubirwamwo, rikaba iratiro n'ukuri rikomeye nk'uko ari iratiro rikomeye hatandukanye n'ayandi maratiro, kuko turazi amaratiro ariho ni menshi. Nk'uko twavyiboneye, ico kibanza gihurumbirwa n'ingenzi nyinshi, ariko hari ibintu vyinshi kibura nk'amazi meza n'ibindi. Oscar Nshimirimana asaba leta gushigikirwa, ico kibanza kigasubirwamwo. Gushigikirwa kugira ngo nk'abana bacu bazokure bumva ati abavyeyi bacu baravuza ingoma, nka kurya badushize ku makaye y'u Burundi, nka kurya badushira ku vyuma bitandukanye, hamwe n'uwahehe acabona ati ni babanyagishora. Iyo ugiye nk'ahantu umwana wagiye kw'ishure akabona ifoto ya se wiwe aca anezerwa. Natwe rero turashaka yuko na twebwe ngaha bodushigikira, bakadufata mu mugongo, tukavuga duti turabanyagishora, mbere tukongereza n'ibi bikoresho dukoresha byo mu vy'ikirundi, kuko ntidukoresha ibintu vy'ikizungu, twebwe dukoresha ibintu vy'ikirundi bikagwira, kugira ngo abashitsi baje bigume vyiyongera akanovera. Turifuza ko twoshigikirwa kweri, hamwe tuguma dusa neza.